Avec You're Gonna Die. Je crois que j'ai ça. C'est ça, hein? C'est la dernière fois que j'utilise. C'est mon serpent personnel. Je crois que ça fait un peu du genre 1, 2, 3, 4. When being a man is not ashamed, like in old days. Everybody knows I can be proud, not okay. When you gotta try to free me out, I said, you gotta go now. Have you got a guts to shoot me twice? Have you got on the grave? Déjà. Ok, t'as compris comment ça marche? Je te montre. Ok, maintenant il a compris à vous-même. On fait aïe. C'est bon? Aïe. Ok, faites ça avec moi. Tant que vous le faites pas, je pars là. Il y en a qui savent compter, je crois. Ok. Tout le monde, j'entends tout le monde, sinon je pars pas. Ok, j'entends pas tout le monde. J'ai vu des bouches qui bougent pas. Si. C'est mieux. Encore, bordel! Ouais, c'est bien, je suis sûr que je vous coupe tout seul sans micro. Ok, c'est pas trop mal, on va commencer à y aller. Merci beaucoup, bonne soirée. Hein. Ok, buddy! But wait a second on my fucking chicken, huh, baby? You've got to leave this place. Oh, sure the choice. Come on! Allez, tiens le rythme, c'est bien. You're gonna die. Vous l'avez, merci, bonne soirée. Merci beaucoup.